Yo de Camilo, los que no me conocen, como ven, soy en mi patio con mi acá, mira. Muéstrate la espalda. Hola. Y bueno, ahora vamos a hacer los burbujas gigantes de slime. Como ven, no ven algo diferente en mí. Miren lo poquito que tengo de pelo. Después me lo voy a soltar, que me he cortado dos pelos. Miren. Bueno, tengo este slime que saben que es súper bonito. Voy a dejarlo así, porque están apoyados en mi bici. Miren, ven. Me encanta. Vamos a empezar a hacer las pompas. Vamos a hacer las burbujas gigantes. Bueno, chicos, voy a hacer las burbujas. Vamos a... Cami, ¿vos déjate? No, Cami, no te muevas, no te muevas. Y 1, 2. ¡Oh! Que no se puede caer, que se la que me encanta, Cami. Y va. Cami, Cami, en serio. Espérate que cae. Dale. Rápido. Y bueno, vamos a hacer así más para mirar mejor. No te la cámara, digamos. Dale, no camino, cuidado. 1, 2, agarra. Acá va a ser súper bueno, acá va a ser súper bueno. Me encanta porque las burbujas súper crujen. Bueno, obvio, tiene mi manda para hacerlo. Por otro lado. ¡Ay! Este chafe. Por lo que te explico lo mejor, no bueno que te... Bueno, Cami, ¿puedo la agarras? Cuidado ahí, cuidado, Cami. Guarda que te picará. Esto sí que va a ser bueno. No, Cami, cuidado. Chicos, miren. Me encanta hacer burbuja y apretarlo y estirarlo. Hay que estirar por toda la cámara. Después vamos a estirarlo. Vale, no, porque está en el patio y se hace cerrar. Démoslo. Bueno, vamos a hacer esta burbuja. Esta va a ser gigante, así que alejate. No, alejate, no, alejate. No, al piso no, Cami, en serio. Espera. Cami, Esto va a ser muy bueno. Bueno, vale, lo vamos a hacer igual. Vamos a hacer burbujas de una. Esta va a ser la más grande de todas, ¿en serio? Vale, en serio. En serio, no, va, alejate. Chao, Cami. Alejate del video. Chao. Que no te veas en la cámara. Guarda. Dale, Cami, no se puede caer. Esto va a ser bueno para... Cami, no lo decimos si fuera. Cami, sí, espérame. Te lo voy a decir. Que no se te apague el sol. Dale. Lo pegamos así. Espera. Esta tiene que ser la más grande, Cami, por favor. No, Cami, cuidado. No, esta no puedo. Oh my God. Miren lo que tengo, miren. Me encanta. O sea, es un sonido súper bueno. Bueno, el menito. Ay. Bueno, dale. O eso sería como una burbuja. Comunitaria, digamos, comunitaria. A mí me iba a mover. Estaría para una al piso, pero es que estamos en un patio y hay tierra, pues obvio. Como en cualquier patio. Alejate, puede hacer algo. Puede ser que algunos patios no tengan tierra. Y los patios los patios de la... También puedo. Agarra todo. Cami, chicos, poner en los comentarios si quieren que Camila se abra un canal. Quiero que sepan si quieren o no quieren. Poner en los comentarios si quieren que Camila tenga un canal de YouTube de slime. Bueno, porque hicimos una semana de 5 kilos, de 10. Nunca hice el 25 de 10 días. Mira, Iba a hacer uno, pero
chicos. Yo el más favorito de verdad. Yo voy a comprar una plasticola de más. El set de plasticola grande. Tercer slime. Yo siempre compro la no tóxica. Bueno, antes compraba la SCA, pero no está mal nada. Como es el Elmer, algo así, la no tóxica. Tintoretto, ¿no? No sé. ¡Oh, Cami! No! Vamos a mostrar, Cami. Miren, esto es... Miren. Es pura luz. No, pura burbuja. Belleza. Pura belleza, mi. Me encanta. Ahora chicos, vamos a hacer unas cuantas más. Y bueno, vamos. Y volver a hacer algo que estaba pensando. Lo juntamos. Dame mi. Espera. Voy a ver este ladito solo. No, Cami. Cuidado. Guapa. Cami, el alfajor se cayó. ¿Por qué no tenía que bolsillo? No sé, lo dejo acá. Pero Cami, ahí no se tira todo. Pero bueno, Corre. Hizo así, espera. Pues se fue. Cami, cuidado. Me dijo, ahora se puso todo blanco. Y sí. Y quedan re lindos los Espera. Dale, vamos. ¿Qué lástima con el viento? Bueno, vamos a hacer así, al revés. Dale. Así, Es dale. súper complicado hacer así burbujas. Bueno, dale. Escuchen. Ahora vamos a hacer al revés las burbujas. No, están muy bien. Pero quiero ver cómo son al revés. Así. Le vamos a hacer así y nos vamos a sacar. ¿Cómo es? En Villacuba lo hizo así alguna vez. Miren, queda mucho Lo mejor. que pasa es que ya le hizo el viento, no le hizo. Bueno, no, vale. Suelta, agarra. ¡Cami, agárralo! Dale, pero Cami, unas 100 pulgadas. Pero no nos damos cuenta que estamos haciendo la de costado. Ahí. El Cami, este. Pero Cami, esta vez por favor no la debes quitar, Bueno, esta vez. Bueno, ahora quiero mostrar. Ya volvemos, esperen. Este va a ser para sacar a ver con chingado. Bueno, Cami, ¿vos no querés dejar la bici? ¿En la moto con algo? Bueno, chicos, no me esta patineta tan bonita. Y ahora sí voy a hacer... Bueno, ahí está en el piso. No, va a estar así. Yo creo que como musical y así. Bueno, va. Cami, que me va a pisar. Cami, en serio, tenemos cuidado. ¿Cómo quieres que grabe así? Permiso, Cami. ¡Uepa! Es buenísimo grabar acá. Sí, que estamos... Suscríbanse a todos los canales. Cami, cuidado. Bueno, Cami, guarda la bici contra la pared. Bueno, chicos, espero que les haya gustado pues este video, obvio. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este video. Si es así, dale like, suscríbete a mi canal y cómo es compartir. No. ¿Cómo decirlo? Y dale a la campanita de notificaciones para que sepas cuando subo videos. Cami subió Y bueno, Cami subió video. Bueno, me he cortado así el pelito porque no Suéltatelo. no sé si me gusta así. Vamos a hacer después otro video y me lo voy a soltar. Ahora me lo suelto, no sé. Bueno, chao, los amo. ¡Mua! ¡Mua! Los amo.